keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso kohn Pohnpei, wauneki se Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralap akan: keieu, kasukuhl en palien tax ong sapwellimatail seri kan en Pohnpei. Keriau, wehin Madolenihmw patohwan wia arail tungoal program en MPO kan. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei, palien FSM Custom oh Tax Administration patohwan tapiadahr program kapw ieu, iei program en tax education oh awareness de kasukuhl en palien tax ong sapwellimatail seri kan nan palien elementary school oh high school en Pohnpei. Program en kasukuhl wet patohwan tepdahr nan sounpwong en October en pahr 2019, oh pahn patohwan imwisekla nan sounpwong wet, iei November 29 en pahr 2019. Kasukuhl wet patohwan wiawiong irail seri kan me patopato nan pwihn kaweneu, keisuh, oh kawaluh nan elementary school kan, de public elementary school kan en Pohnpei. Nin duwen dahme sansal sang palien FSM Custom oh Tax Administration me elementary school 16 me irail patohwan pwarekehr nan ehuehu wehi kan en Pohnpei, oh public elementary school kan iei riau sang Kolonia Town, riau sang wehin Nett, riau sang wehin Sohno, siluh sang wehin Madolenihmw, pahieu sang wehin Kitti, oh siluh sang wehin Sapwos. Met me wiadahr arail seri sukuhl me iangehr towehda kasukuhl wet irail seri 1,489 me patopato pohnangin percent 50 en sapwellimatail seri kan me iangehr ale kasukuhlpen palien tax. Pali wet pil pahn palien FSM Custom oh Tax Administration pil koasoandier irail pahn patohwan pwarek sapwellimatail public high school siluh me pato nan wehin Pohnpei sang ni November 25 lel ni November 27, oh iet duwen koasoandi kan ong palien kasukuhl wet: ni November 25 high school en PICS, November 26 high school en Kitti, oh November 27 high school en wehin Madolenihmw. Kasukuhl me pahn wiawi ong irail high school kan, ohpis tohto pahn iang patohng, iei ohpis en FSM Social Security oh ohpis en Revenue en Pohnpei State. Ohpis en FSM Custom oh Tax Administration pil patohwan koasoanedier me irail pil pahn patohwan ehuong sapwellimatail private school weneu me mie nan wehin Pohnpei ong ni wiepen doadoahk en kasukuhl wet nan sounpwong kan me pahn patohdo. Oh kasarawi pahn ritidien kasukuhl wet pil pahn patohwan wiawi, oh pahn patohwan wiawi ni November 29 en pahr 2019, wasa iei Kolonia Town Gym, kuloak 1 mwurin souwas, oh mie CINSA oh CIN Code ong irail pwihn ke-12 nanpwungen irail public high school kan en wehin Pohnpei. Keriau kan soklan sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang Madolenihmw, wehin Pohnpei. Wehin Madolenihmw patohiengehr nan ehu program, iei program en Madolenihmw MPO Kei, de Madolenihmw Food Day, Nialem en November 22, 2019. Program wet patohwan wiawi ni gym en Madolenihmw me pato Pohnlangas. Oaralap en pahr wet iei Mwein Mad ni patohwan wai Zero Hunger. Me wiawi depen Madolenihmw MPO kei en pahr wet iei CI en wahnsahpw, pwihk, malek, kout, tehk, CI en laid, oh CI en wiahda mehn koaroson de mwenge oh netinet en wahnsahpw. Nin duwen dahme sansal me prokram en Madolenihmw MPO kei de Madolenihmw Food Day wet patohwan tepda ni kasarawi mwotomwot ehu pwehn kasarawi oh kawauwih rahn kesempwal me wehin Madolenihmw patohier loale, oh nan kasarawi wet me patohwan wia sakaradahn kaweid iei President en palien Farmers Association en Pohnpei iei Mister Nelbert Perez. Nan ah tungoal sakarada e patohwan kasalehda soangen iren kaweid me tohn wehi anahn en wehwehki pwehn kak apwalih wiepen doadoahk oh kaweid irail akan me wia soumwaht oh sousehd akan en Madolenihmw. E pil doula oh kasalehda me doadoahk en soumwaht oh sousehd pahn mwahu, solahr me pahn lel nan mwoalen kopwung ki wiepen doadoahk sapwung de pirap sakau de pirap koapw de pirap pwihk de pil laid nan kamwarape. Prokram en kasarawi wet patohwan unsekla ni ehu sakarada me sang Mehn Kadair Lapalap en wehin Madolenihmw ni ah patohwan wia tungoal sakaradahn kaping ong irail soumwaht akan koaros oh pali kan koaros me iang patohwan patohng oh sewese prokram en MPO kei en wehin Madolenihmw. Maing ko, iei met akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.